Bru Daily News and Entertainment nai tongnai joto takhum khum mma-mpha hanao phaiyong skangther wo nrao no khakchangmo hambai mai phaiphi ou. Khe Bru Daily News kta khe nai tongnai tong khe channel no subscribe khe di, khe like pho khelai di, share pho khelai di. Khe tini ni khupo kta sa khnalaigra na. Tini salchi skuhma August bosi saisi noi, bosi kholpheh noima wo BSCO Gomti Toima region ni tuithemo ni deing yo, Gomti Toima region ni chini Bru bsa first division bai tre sahka wo mainai class 10 bai class 12 taklai yo pass ongnai rao no khakchangmo sing ba felicitation award yaphaihlai ou. Bo panda wo mai singnai narwai houhgra khe Reverend S K Msa, akhe narwai kaham khe Assistant Professor Tirthoram Reang, akhe narwai ching sanai khe Gomti Toima region ni BSCO President Engineer Monindro, akhe tre narwai houhgra kaham gbangma phaipai ou. Tini yo bo nang no keha Gomti Toima region ni BSCO rao bai khe ye keha felicitation khemo ma le nang le brekhe brekhe ma tong phi? Bari kheno khakchang ye ma tong ha, BSCO Toima region chung no reing ye bo puroskar rao certificate rao rimo bari khe khakchang ma tong ha. Buskang wo bo BSCO Toima region tre ktor kheno ong ye tre student rao no kaham kaham khe rimai tho, bo no asa khe ou. Hing khe chini next generation no tei pore tongnai chini slái chrai rao, chini slái no number gbang khe mai ye, hoitoba to chung no first division ni chung no bo puroskar ri tong ou. Hoitoba buskang wo tei 80%, 97% akhe rao number gbang gbang khe mai ye te kaham kchu wo chini Bru jati tre kchu kamai nai abo no asa khe ou. Hing khe bari khe khakchang ye ma tong ha tini yo, chung no guide khe ye tuinai rao. Hing khe ro chini bromnang ma'am, sir joto no no bari khe khakchang ye ma tong ha. Khe, nini mung le tma phi? Aini mmung khe Jugita Reang, ang khe PKC Para HS school wo pore ou Tuinani. Hing khe aini mpha ni mmung khe Birendra Reang. Taoh wo nang first division ni above mainai sroh se ro je phainai le, khe buskang wo bsa jora nang habalan choungphi tong? To o to mai ha, mai ha, first division bai no chung mai ha. Hing khe chini somaj wo nai ha hing khe tai pho chung program wo no khna ha, hing khe PTG hing ye. Aro nai tong khe le PTG le chini Reang dopha le pah le ksi yo se klái tongmo klái ou. Hing khe abo no chung tuisa ni hing khe le chung taha saohthaih nai nang nai, bsa bai tong ya ye, taha buskang wo pho taha saohthaih ye, jate chung chini BSCO ni hoite ba chini Bru dopha no taha tuisa maimo dei khe ye. Hing khe tre bo bini bara to o young generation jara phai tongnaima, bang pho chung no snung ye ba chini le taha kmai ong ye, taha bang pho chini le sahka ong ye, te kchu wo kapmai nai. Hing khe chung pho to asa ha souhphai ha, hing khe buskang pho chung pho tre sahka wo taha kchu khe thanngmai nai. Hing khe bobisor BA, MA pai ye chung pho houhgra ye no somaj ni daito la ye chung pho taha chini Bru dopha no tuisa ma bo ye bo no sa nai. Hing khe, taoh khe, taoh khe, chini broi bsa rao khe buskang betha khe tla rong khlai haba ka tong ou, abo ni baoh nung tma tma samchu? Abo kma sa nai to to government pho no sa tong ou, beti bachao beti padhao hing ye. Aro ni sing yo pho no chung tla rao pho, chung khe subida ri yag ya pho se chung nije kamai ou. Ma hing khe tla rao khe phainang samo tong ou. Abo baoh ni chung pho no je maimo se saohthaih tong ou, arpho broi rao pho no saohthaih tong ou, aro ni sing pho chung tla rao pho no taoh jora bang no power ri ya kho, chung no yak tui tong. Hing khe nini mung le? Joy Kishan Reang. Khe taoh wo nung bsa ha paiphi ha la? To o, class 12 pai ha, college. Khakchang.